doa Allahumma dina fi manadid. Ya Allah, tunjukilah kami ya Allah sebagaimana Engkau menunjuki orang-orang dahulu. Amin kacik jamaahnya indaknya nak mau meminta. Sabot Nabi dak berkonoi aja. Bantu panah lo mau sebut je Nabi 4 ren je. Untuk panah sebut je Nabi le bantu dah. Jadi awak bu kalau menurut ambo senang awak menurut kapal gadang. Kalau ulama awak pakai kunui dulu, pakai usalli, lebih usalli orang sekolah sembahyang bu. Jangan diubah-ubah pula bu. Nyo ganjil lo pak. Kalau diubah kini pak, sagalo nak lamo tu pak aja dia. Tunda. Hati awak tunggu, hati kamama doe. Sumbayang apa nan takana, puaso anan takana, naya haji anan takana. Pulang di Makkah kalau ndak bahaji orang ke ada pak, nyoba mengui Nih mau ni sarinan tadi kau. Tapi kau bertanya orang di mana haji tadi kau? Dari pasar. Pajakar tembak patu. Kalau baji awak galak. Kalau pulang umrah apa kau tu bau ni umrah lo awak lai. Dari mana umrah tadi kau? Tekah tu lah jadi Oh dosa na ambo Orang jorong patai. Nagari apa tadi nama cakap? Padang Mage. Padang Mage kau masuk tanah datar ya? Tanah datar kau tu sangka. Tanah datar. Pada Mage tanah datar jorongnya namo jorong patai. Wah itu sana ambo orang pada Mage. Ketahuilah dosa neder. Kekayaanmu ndak membuat Tuhan sagan. Kamu pulang di Makkah tiap minggu Allah ndak sagan. Waktu kamu Makkah hati kamu kana anak takana di hati. Supaya orang bahaji ke orang kau gagal. Pulang di Makkah bahaji orang ke galang muncul lah. Tapi kalau bau ni sarinan Jawa kayaknya mencibin. Ayolah pajak. Anak salah sih kau keikhlasannya tidak ada. Ikhlas karena Allah tidak ada apa ibu. Nyoba ibadah karena cari nama kah, cari segala macam kah, apa ini itu kah. Tidak ada lillahi ta'ala itu datangku. Nang karena Allah itu tidak ada. Maka ini berbahaya. Oleh sebab karena itu, mari segala dosa na ambo masyarakat Padang Mage khususnya jorong patai pastikan beramal lillahi ta'ala ikhlas karena mencari redo la ilaha ulang balik la ilaha indah hidup bapak ibu kalau sumbayang dengan Allah nan payah ko sumbayang karena Allah nyo sembayang kojo Tuhan awak tagak ditagakkan Allah, awak rukuk dirukukan Allah, awak sujud disujuikan Allah, awak ado diadokan Allah. Siapa tu bapak ibu nak punya karajo? Awak punya karajo tu apa Allah? Awak tagak siapa nagaan? Awak rukuk siapa rukuan? Awak sujud siapa nyujuan? Awak punya karajo tu apa Allah? Tu bapak ibu. Jadi kalau awak pergi ke Makkah ndak karajo awak sana terbuk karajo Allah. Bagaimana kau bisa ke Makkah dek barasaki? Siapa dia rezeki? Allah. Bagaimana bisa naik pesawat dek bakudarai? Siapa dia kudarai? Kan Allah je sadoanya tangku yo. Kalau Allah je sado Allahnya, anda doa itu doa. Di siko batu ibu, di sikolah gunoi kita mengaji bahwa watu jahiduna fi sabilihi bisabilillah bi amwalikum wa anfusikum. Berjihad di jalan Allah dengan diri, berjihad di jalan Allah dengan harta. Dirimu, hartamu pagunuan di jalan Allah. Bu, kalau mati nanti bu lun tentu anak waktu do Pak Wali nangkaman sadakwah kawan tanah awak le dah. Awak meninggal, oto awak tinggal tu di sarakahnya dia anak awak oto tu kamu saji nak dong itu dah. Cubalah Pak Wali. Ambo sendiri tu mau punya rumah, punya oto, punya ladang sawit segala macam. Mati ambo, lun tentu anak ambo tu kama wakawan ladang ambo tu le dah.
Kau ladang ambo sedekahan ke pesantren untuk ayah buya ambo ndak do tu. Malahan bacakaan kali itu nya. Ada di pacakaan dong ko ratu ayah tu di pacakaan Udah kau dah si membiak uni kau ni si memanen sawit ambo lalai je. Wa taruh duit kau bo kalau ada rasaki bantulah masjid. Kau masjid kau murah membantunya lebo. Kau kan nanti kada dia kacau mungkin ba. Awak sampai tak surang je bo. Bara sampai tak kau 20 juta ambo surang. Contoh tonggak, kau tak ada tonggak ada apa ibu? Saya tonggak kau dulu. Kalau ambo kamu membuat pondok pesantren, pak ibu model itu, ambo kamu membuat pondok pesantren, jamaah tu mau kanen tonggak je surang. Musajik kau tunggu sana tujuh balik. Udah tonggak je, udah tonggak je. Alah, betul kau buat lo lokal tu ndak 10.000, 100.000 dulu. Cie lokal surang senyo. Ba di Jakarta ali baru sakit nilai abu lokal cie. Artinya apa di pawali? Salamu lai barajaju orang di pondok itu, na lokal na wak buwe itu di barajaju tetap jo pahalonyo mengalir sampai hari kiamat. Lama ninggal wak engkau buat pondok pesantren, ambo menolong membuat lokal cie. Contoh ya, kalau ada orang dermawan Jakarta, Medan, Pekanbaru ya, awak kalau Muhammad Arif membuat pondok, awak bawa kau cie tonggak. Cie tonggak kau banyak betul dah. Pertama yo basi sampai basi dua baleh je konyo dua lai konyo wa. Pertama sudah tu bekom masai mene basi pastere upah kalau masuk wallet me pak. Nyak teh pak. Kalau lawa. Cuma kok wallet tadi tu. Iya wallet tu mak. Bu ela sagangan sekolah. Wallet tu 2.000 juta kini sano 1 kilo. Dapat je 5 kilo sehari kan lah tu. Jadi menyumbanglah cie. Ada sumbang tonggak, salah mau tonggak tu lima nyaga masjid juga. Lai sumbang dalam saja itu, pahala mengalir. Kalau lama meninggal, bo ada toa tu nak ada sekarang nak wala dok ini kalau dulu bili tiba menyerahkan ayah juin dua tu nak sampai ke tu doh gaje. Dulu setan gini kok. Setan nyugang pi bantu setan juga jo setan. Orang mendoa tagah hale pak. Mendoa batahli itu haram je. Kalau di TV dibuat versi Wahabi, jo versi NU. Orang Wahabi tahlil ndak ada, sedekah ndak ada, berdoa ndak ada, mendoa orang mati itu ndak ada gitu doh. Ketue. Si kau babu kalau meninggal indu awak lai berdoaan. Lai tahlilkan bagai. Masih samo jo ambo pak ibu. Sabantale ti bolo bilih si kau babu. Ketue menyedekahkan orang mati itu ndak sampai tu doh. Kalau ndak percaya masuk sampai dibuktikan. Contoh beko. Beko sudah ngaji ambo masyarakat untuk ayah ambo 10.000. Diserahkan ayah awak dalam meninggal itu 10.000 kamu saji kau. Tando sampai apa bo? Salam boko masyarakat ayah jindu awak ada piti itu balik ke awak balik. Oh ada balik lihat. Tando sampai namo itu. Kan yo ndak ada. Kalau ndak sampai itu balik ke awak. Nak apa iya? Kalau logika tu nya Pak Balik. Secara logika, wah kalau ndak sampai dong, mak, tentu bapak lihat itu kawan ndak terima doh je Tuhan. Lihat. Pisalam mau kena dulu lihat, berarti sampai itu, kau ndak apa iya? Kok salah alamai besok lihat pak. Karena di bawah dari ke Jakarta, di Padang lah, kau dah lihat kau mau apa lihat. Kau dah lihat begini doh. Ti bolo setan begini itu, sedekah tu ndak sampai itu doh. Palo tahliah itu ndak sampai itu doh. Menuju hari mana tu hari itu ndak do tu doh. Mendoa ke pusaro tu bid'ah. Kasudahnya wa Islam ko samo je orang ndak bagang mulai bebo doa ndak ado. Sudah sembahyang kan banyak ini, Bu. Sudah sembahyang assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh lagi baca dulu. Awak sudah sembahyang baca subhanallah dulu. Sudah sembahyang baca alhamdulillah dulu, baca Allahu akbar dulu kan yo nak makna. Berdoa dulu kan yo nak. Anyo do berdoa dulu, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh lari. Doa ada doa awak beda. Labbai itu imam lah ilo kan ndak awal ilo kan ndak awak aja. Imam ndak usuk surga, wa nak usuk neraka je. Yo beda kan dah imam ne jo anu jo mak jamaah ko bapak ibu nan kaki tu adoi sebentar lagi kalau kini awak meninggal pak masih ada orang kaman doa awak pak tapi kalau kaman akan awak tu nanti sampai 10 tahun lelun tentu le pak tahli ada orang amuah mendoa le tindak kini kalau mulai digerai yang ada Wahabi ko pak lah banyak kini orang bapak ibu ndak amuah mendoa le bakunui ndak muai nampuang le dah Imam Allahumma dini fiman hadid kece imam anyo ndak anyo luwe tangannya gua mamin salah anyo ndak anyo lonceng gereja di pecik deh anu ko jadi pecik ni lah
Paja damam. Ya kan damam namanya. Ugaman doa Allahumma dina fi man hadait. Ya Allah, tunjukilah kami ya Allah sebagaimana Engkau menunjuki orang-orang dahulu. Amin kaca jamaah nyo nak mau amin dah. Sabot Nabi dak berkonoi aja. Bantu pernah lo mau sebut je Nabi 4 rem je. Bantu pernah sebut je Nabi le bantu dah. Jadi awak bu kalau menurut ambo senang awak menurut kapal gadang. Kalau ulama awak pakai kunui dulu, pakai usalli, lebih usalli orang sekolah sembahyang bu. Jangan diubah-ubah pula bu. Nyo ganji lo pak. Kalau diubah kini pak, sagalo nak lamo tu bah aja dia. Tu ndak sah le dah. Samo jalan ke Medan, ke Amerika tu kan diubah awak ke Amerika tu nak lamo kau ndak sah, ndak katipu ke Medan pak. Nanan cai batang ko, nanya jo lawak ka oto tu, oto nang beso ke Medan, ati bojo di Medan tu nya. Ndak bo oto beso ke Palembang, tibo jadi Palembang. Jangan nanya loto semayang aja. Patang ko jo oto tu tibo nya mere Wahabi. Ndak ba kunoi, ndak ba usali. Bismillah ba baca Fatihah ndak pakai bismillah. Mandangan Fatihah ndak pakai bismillah tu jelah panik indua belakang mak. Allahu akbar. Alhamdulillahirabbil alamin. Lah baki cawa tibuk dengan mak. Ndak bismillah apa jaga dia. Yo banau dah. Tapi kalau Allahu akbar, bismillahirrahmanirrahim, senang je tinangan. Aku tibu si kau menjadi imam di musaji awak. Awak apa? So anda bismillah ada Pak Wali. Ala kecau ada mah. Banda bismillah balambeknya nya Pak. Kau ang lambean bismillah jadi makmum, jangan jadi imam waang. Waang jadi imam ang lambean mah terengah di den. Kalau jadi imam kau pada rehan tak ada. Ayo lambean tu panik awak kang le. Jadi Bapak Ibu kau masalah. Atau kau makotakah tulai karena kini musaji banyak nendak pakai imam kati. Kalau di kampung ambo di Pareman bu ada kati, ada Bilal, ada Labai, ada Imam, ada Garim. Ada kalau mungkin orang siap beranam namanya. Kalau di kota-kota besar kini ndak imamnya bangke tiap minggu, Bilal tiap minggu, kati tiap minggu bangke. Kalau di kampung awak kau ndak ada Labai, ada kati, ada Bilal. Bilal tu tukang azan tiap Jumat, kati tukang baca khutbah, imam tukang imaman. Udah itu di kampung awak kini ndak ada orang kau. Maka dikhawatirkan generasi muda kita nanti Bapak Ibu tidak beragama, maka kita Bapak Ibu harus menyiapkan jakini. Kau pada pesantren Buya Anwar dah kek sikonya kau apa nama kek kau? Baratu yang ambo wakatunya meninggal Bapak Ibu ambo haulan Bapak Ibu. Penceramah haulan tahun pertamanya ambo Bapak Ibu. Diundang dek murid tertuanya Tuan Kunan Sati Sarial namanya undang ambo. Ambo penceramah Bapak Ibu setahun Buya meninggal haulan orang miro Bapak Ibu. Cubalah, kenapa orang Pariaman, orang Padang, orang Sangka pai mengaji kamari? Ba aku awak siko ndak bara mana mengaji. Ni tu penyakit itu. Santren do siko orang Jawa mengaji kamari. Nah orang siko Jawa cali aja. Sama loe pajaran no to pai bo mau loe balamang haram. Dicucu lamang kamuncungan di dagu Haram kece mau badike haram. Oh mambuek lamang haram. Beda nabi nambuek lamang dah. Ada ge lamang dengan ngon muncung Paja nak bakal aja. Lalarui mana hari kau dah? Oh, ayo janji lagi je 10 lagi aja sabar lagi ya. Nah, Bapak Ibu, ala saja mau ngaji, cuma kaji kita nak kadibo pulang Bapak Ibu, ambo ndak ingin duduk sana. Ambo lah jauh-jauh di kota Pariaman. Ambo dulu kamari pada Ibu tadi. Ambo 5:30 lah barangke di Pariaman. Ibu 5:30 lah tiba siko tadi. Dumah le kan? Dulu ambo barangke pada Pak kami tadi mah. 5:30 datang guna bangkit di kota Pariaman. Magari kami tadi melampau cincin goha. Tiba si kau ngaji awak. Kerela sudah mengaji nendak sembayang indak jo sembayang. Nendak bakal sapuan indak jo bakal sapuan. Nendak bayi utang tetap jo ndak bayi utang. Babazia jo mundang kami itu. Nyu itu gunu ibu sekali aja kadang sekali tapian baubah. Ada perubahannya. Kau ada suami wane ndak sembayang suruhlah sembayang lai. Kau ada minantu ndak sembayang suruhlah berfikir lai. Kalau le kasih kojo ang magindo sembayang lah. Kau ndak cari bini lain jangan nak dan jual bini. Cari dia aja. Cari orang nak sembayang mau diambo kau kaya. Tapi jangan ambo di timau. Ambo lah minantu ngan sumbang babai bo. Kau tongku tu jalan ndak. Ambo ndak ada apa cari orang. Karena dah itu minantu ndak sembayang tu.
Awak nang salah dulu sumarang aja orang batimu. Lah pandai karajo lah batimu lah pandai manjek kambie, manjek duyan, manjek jariang, manjek patai batimu kami nentu. Ala barana anak awak tujuh ada nyo nunjuk kami saji kali Allah. Anyo kami suruh golo rencana itu. Suruh gua namu pajam de itu. Jo anak-anak cucu awak tu di banjune kan ada kos itu nanti Bapak Ibu. Lah, itu yang pertama. Yang kedua Bapak Ibu, pagunokan diri dan harta. Tadi awak lambo tanyo, lai awak dia ge rezeki de Tuhan. Lai. Kini rezeki awak tu lai bawa kamu saji Bapak Ibu. Bara 2000. Kalau 2000 ndak usah terima lagi tu. Kalau 2000 hendak usah lah. Sa 2000 pada kamu saji awak, minimal gak 50.000 seorang. Kok talo 1 juta seorang ancak mana? Bu, nyo dah ko matematika ibu. Kalau do piti wak 1 juta, wak sadakan 100.000, bara piti wak tinggal 900. Salah ibu. 100 itu tinggal ternyata. Piti wak 1 juta. Awak seperti 1 juta. Ah, dia sadakan 100.000 mana ko contoh ko contohnya kau ndak yo benar kau dah. Kau 100.000 dari Muhammad Arif untuk bangunan Malisimin sekarang. Kau 1 juta, kau 1 juta itu kau. Nan 900 kau tinggal nak. Nan 900 kau lu tentu kau pak kamar bisu apa ye kau. Beli sate, beli listrik, beli makan segala macam. Pindah 100.000 kau asli tinggal sampai hari kiamat dia terima nanti di akhirat. Jadi tongko contoh tadinya. Soalnya. Jadi Bapak Ibu kaum muslimin di mana saja Anda berada, pastikan orang Padang Mage Bapak Ibu jorong patai membangun tunggak ese sudah baru. Kan tunggak ese baru sudahnya kok. Tinggal engko nang kadang-kadang tinggal engko Pak. Karami dindiang lotiang gubah kok labato Pak. Kok hujan dari masuk iya. Kok nak muat daripada dia lemo kok Pak. Jadi kok taruhnya kalangnya kok. Ya Allah, kaca mokolah do. Jadi kalau hujan dari Jumat bah. Di bawah lantai bawah wak Jumat. Kalau lantai 2 namanya kaya. Alhamdulillah. Jadi kalau hujan dari bocor kaya. Iko kan sedang proses membuat mana. Kau dah sengaja PT kau dah bawa nak buang 50 juta 1 juta mahal kau bawa. Itu ibu sedekah 20 amat kerja. Cuma sedekah ndak buat agak ando. Baratalo yang penting ikhlas karena Allah. Awak sedekah nak sekali dah Pak Wali. Kami besok kan awak sedekah juga. Ada anak ada rantau di telefon juga. Saji membangun nak. Bantulah. Kau do sana awak. Namanlah biar rezeki. Kau lah Bapak Ibu. Kenapa? Ikolah nang kadibo nanti sampai ke akhirat. Terakhir Bapak Ibu. Duit sebelum mati batuka dengan duya sebelum batuka jo akhirat. Duit sebelum batuka jo mati. Pastikan kita barasia bermaaf-maafan lahir dan bulan Ramadan petanggo kan nak doa cakar nak. Bulan Ramadan tak ada bergunjang kan? Kini minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Semoga Bapak Ibu nanti sampai tadi bermanfaat. Yang pertama sekali ambo pengen nan indak sembayang lepak. Nan indak kama saji lepak. Nan indak bakasapuan le dosana. Nan indak bayar utang lepak. Laba untung awak ngaji tu Pak. Pi awak sudah ngaji. Nan indak kamu saji indak jangan saji doh. Nan indak bakasapuan indak jangan bakasapuan doh. Nan indak mau sedekah tetap jangan sampai li kari yang naninda amu membayar utang tetap jondak membayar utang. Ini kita rugi dosa nak yadir. Oleh karena itu di mana saja orang patai atau orang Padang Mage berada menyaksikan ser langsung hari ini, pastikan dosa nak anda di kampung sedang membangun musaji. Nurul Jamiah nemu musaji talatak di korong patai nagari Padang Mage, Kabupaten Kecamatan Rambatan dan Kabupaten Tanah Datar Sumatera Barat. Banyaknya sian dari Malaysia, Jakarta, Medan, Pekanbaru, di mana saja orang Padang Mage tahu acara kini Bapak Ibu. Karena ini di-sharekan langsung melalui akun kami Bapak Ibu. Nah, jadi itulah kesimpulan kaji kita. Pastikan kita maramikan masjid. Jangan sampai Pak agak kecil tadi musaji lah sudah isinya ndak ada.
Saji kau rancak bu, mewah masjid orang nanti bu bating lantai 2, tapi jangan sampai masjid lah sudah orang yang ndak ada. Kau dapat mangkir rancak mu sajiwa, mangkir ramai awak ndaknyo. Amin ya rabbal. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Kini Bapak Ibu, negara Palestina dalam keadaan dapat musibah dek Zionis Israel, mendoa awak ke Tuhan supaya dikuatkan Allah mereka, supaya dilapangkan Allah rezekinya, supaya diangkatkan Allah di Palestina tu musibah. Amin ya rabbal alamin. Mohon maaf talan tuang kanaya tasingong katurun, janji tadi laki sangat 10 kira gila jam 10 anda ba lebih anda Paulina. Tu dia atau lebihnya mah tuang kuna kagaruanya mah. Lah jadi ko adonan darih taluna ndak lama dipandang mato, ndak lama diranga telingo, ambo sanak ka mana korosiko, minta maaf lahir dan batin. Sebelum minta maaf, ambo lah maafkan kita sadonyo. Bari kita bersama tu ali baka maaf ana wasernyo tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.